Network obedo litino anyira ma LRA omakogi. Kombeddi cawa ni opic kany watye staff adek ki dong volunteer mukene tye. Wayubo en gym en ma wun wutye nene ni, wayubo bar, tetei, skirt, dol, Christmas tree, Christmas ball I mean, ki wayubo wine. Jami mutye nene eni weng jami ma wan wayubo ki cingwa ki dong bene gin mukene ma watimo calo Women Advocacy Network aye yenyo kaka pa litino ma wanywalogi ki i lum meno bene tye i kin tic ma wan watye ka timone. Kwo tye ni i opic kany ki dong peko ango ma tek tutwal ma wun wulubbe en ki bedo nyo ticwu i opic kany? Kwo geno pe rac tutwal ento in mwaka ni eni aye mwaka marac loyo dok ka korona jami ma olore pien onongo wan jami wa eni wacwalo onongo cuk moni i German onongo wacwalo jami wa i German ento kombeddi caa ni cuk peke yo me cat peke jami mukene ma onongo watimo calo radio talk show community dialogue ki dong en tero litino i kare-ni. Kombeddi caa-ni mwaka-ni eni onongo tye meno pe ka timme ma lubbe ki peko me korona dona ma miniwa lim bene pe guminiwa cente ki waci ngo ticwa ni tic matek kwowa kany marac calo cito ka lok ki komuniti cito i radio talk show gi ento gin gitye ki lworo ni keto kwowa kany marac yot ki wan me nongo two korona. Material me tiko wawilo ki Kampala calo paper gini wagamo ki Kampala, running city bene wagamo ki Kampala pien gipeke kany wawilo ki Kampala. Material me kitenge bene agamo ki i Rwanda ento pud jami me weko cungo. Tyen lok muweko wacako Women Advocacy Network nyo inge lweny jami mapol tye timme ci wan wanongo ni wan macalo mege wabin kacel wacak dul wacak dul wek olo to dano onge rac pa lweny ki bene mitiwa madit tye ni lobo kunge ni mako anyira terogi i lum obedo gin marac adada. En tye ni myero myero komuniti gunge bene ni ngo wan pe wabedo lulweny pien pol kare onongo dano neno waci teke idwogo ki i lum nongo in ibedo lalweny ci nongo wamito gin bene gunge ni Bedo wa i lum-mi pe obedo mitiwa, ci bene wan pe wabedo lujemo i kom gamente me Uganda. Tic ango kikome ma wun wutimo i en dulwu-ni man me wan-ni? Wan watimo jami mapol matino tino. I kine, ticwa madit ma watimo aye me neno ni wayenyo kaka pa litino ma kinongogi ki i lum. Ingeyo i Acholi kalca wa nyuto ni meno latin latin pe tye bot mine nongo tye bot pa meyone latin myero obed ganggi kanya wonne oa ki iye kono wonne tye kono wonne pe myero kinge kakane dok pe pe paro kwene kanya kinywalo iye latin agikine tye ni myero latin kinge kaka Kanya kinywale iye nyo kaka pa wonne kanya a ki iye onge wedine i cait pa wonnegi. En ticwa ma nongo wan nenowa madit tye ni ka litino oneno ongeyo kakagi en nongo tye i kin jami ma nongo waroco me roco kwo pa litino pe pa litino keken wa lumegigi bene pien ki gang Acholi kombeddi gungeyo lok pa ngom con nongo lok ki cato ngom pe i Acholi. Ka okombeddi caa-ni nongo omegi omegiwa ma wajuko gang dong omeru keto kany ocek ee latinni cak yenyo kaka ka latin-ni kanya tye pien ngo ma wan watye kwede ni nok ka kineno con i Acholi nongo lok me cato ngom nongo pe dano bedo ata kono inywalo luk. Litino dongo me pa neyogi ata ci kare eni dano ongeyo komgi o jami eni pe tye time kite ki ticwa mukene tye ni watiyo tic cing me neno ni oluto wabedo ki kero me tero litino egi i gang kwan ki bene oluto wabedo ki kero me neno ni lok kom ot yat jami mapol ma mitte pien gang kaka eni pe romo pe romo pore ki ngat mo ma onongo obedo gang con ka ticce otum ka moni yenyo tic mo kany keken ento in ka imito tum dong nongo otum myero iti ki ryeko ma inongo-ni me nongo cente me gwoko in ki litini ki gwoko gangi-o weng nongo ocung ento i kom cente moni manok ma in ibinongo. Tittiwa kong kit ngec ango ma dul mon ma itiyo kwede gunongo ma lubbe ki ngec me tic ki cing-gi? Mege-ni gunongo ngec matut i lok kom bijinec ki dong en tic cing. Tic cing kono iye pol jo mukene tye ma gikedo wic, jo mukene tye ma giyubo dol, jo mukene tye ma giyubo tiko egoni aye tic ma mege-ni gitimo me nongo remo i cinggi. Tutwalle macalo kwoco-ni kono onongo training ango madok kwede? Kare ma pud wadwogo adwoga, Sponsor Children Uganda oterowa i cukul i Cent Monica kany i Adel wanongo pwonye ki kenyo. Kene kany watimo tailoring, jo mukene gutimo tedo, jo mukene gukwano keto wic ki mon manok gukwano cwero bao ma bene gitye ki ngec me yubo kom jami mukene. Ci eno aye ngec ma wanongo. Pe dong wanongo ngec eno keken ci wabedo kwede dok kipwonyowa kit me timo bijinec. Co ma lubbe en ki ticwu eni ma wun dong wutimo macalo i core activity me organization wu nyo dulwu ni pekki ango ma wunongo kwede ma lubbe en ki jami magi? Peko ma watye ka nongo-ni aye lok kom cuk. Tic ma wan watimo ni weng ticce mito cuk. Pi kare eni weng nongo wanongo cuk maromo aryo nongo watye ki cuk i German ki i US nongo watye ki cuk kunu bene ma olo to ci mego moni ki i New York nongo gamo jamiwa ki dong ki kabedo aryo eni nongo gin tye gigamo jamiwa ento nongo ma korona ocakke jami eni olore ocwalo jami mo ma watye ka cwalone woko peke omiyo kit ineno kwede opic wa jami tye madwong ki jami mukene ma onongo kimiyo oda korona onguko ni dong wayubo ci ento dong weng mono loc ma korona okelo pien pe waromo cwalone ngat ominiwa oda ni pe romo miniwa cente pien ningo jami nongo pe oo bote ki dong cuk manyen ma pud wanongo dong peke. Ento aye peko madit ma watye ka nongo-ne. So dul wudi ko as a general peko ango ma wutye ka nongo ne mapol mapat ki tic? Ah, peko ma wanongo aye i kin paci cimo tok pud tye watin ma cimo tok bene bicwalo kare wek dano oniange ki yo me cimo tok tye mapol dong. Ma in dong ipo apoya ni kare lok eni nongo gitye ka poka ki kin jo ma onongo gitye gang enoni peko madit ma watye iye pien con-ni onongo pe watamo tutwal ni litino bene gubidongo oyot kome ca litino odongo ka latin eni pe inongo kakane romo bed ni omer nyo babani meri ento ci omeri pe maro litino enoni ma litino pe romo bedo ka neyogi ca weng lok maraco i wigi. Ibolo dogi a kany pe gangi babani peke ci dong latin dong dugo bot in mine awinyo dok kinywale ki lum dok kinywale ki lum latin dong bino ki peny mapol bot in macalo lanyodo ci enoni bene adwogine tye bot wan macalo lunyodo mege mapol bene gitye ka iwinyo ni ngat moni odene ka iluko moni nongo en tye i kin mogo matino tino ni weko ngat moni dene. So ma lubbe en ki peke eni mukene ma wukwano eni so kadi ka ngat ma mito konyowu konyowu dong i yo mo nining? Ngat ma mito konyowa yo me konyowa dwong i kine en nongo itwa cur. Pien gin ma watiyo ki cingwa ni wanongo pire tek ka ngat ononge wacul en nongo tye medo kerowa. Ki bene yo mukene me konyowa aye ni me miniwa lim me project ma megwa ngo ma wan watimo con pien nenowa madit pud tye i centrism eno ni bene kiromo supporting wan iye ki bene konyo litino kacel acel pien ni tye litino ma nongo mukene tye ma gukwano o i cinia four dong ogik kenyo nongo tye mete myero omedo kwane ento nongo kero pa mine peke eno ni bene ki ngat ma mito konyowa wanongo ni area eno ni pire tek. Ki bene ka ngat angeyo ni ingeyo i lobo ni gire tye jo mukene ma nongo nongo ni en eromo jale me konyo dano aryo adek tye mukene ma ka iromo wilo ngom yubo ot ki ngat moni nongo ikonyo adada pien ni nongo ikwanyo ngat moni kit ma tye kwede imine kabedo ka dong imini ngom mo dong eno dong ka kwoni matwala ki litino nongo kaka ni eno ma dong icako manyen. En tutwal atikane me juko cimo to ki wek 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 latin bene obed ki ngom me ni eni dong wek latin bene pe dok otam ni ah ingeyo litino co bene ma gitamo ni an dong babana obedo i lum awinyo nywala ki i lum olo kong dok anen i lumme kit abedo kwede ento ka inyuto it latin mar inyuto ite in dong kabedo ni en otti en gangi en atamo ni tam moni marac pe romo bino pien lworo na madit tye ni ka gwoki lutino awobe tye ka doko dongo ka gwoki gitam en kede tam mogo kite ma kiyeto kwede latin ki gang anga wuru obedo laneko ci latin bene tamo ni aa wek aluk gira kor co wunu wa i dye lum. Ento ka kiyubogio maber, pe gubitamo, gubineno ni kwan aye gin ma pire tek. Ki bene ka itye ki cente iromo nongo ka mo keken ma itwero po iye. Pe giweko wigi oneno enoni keken ci wabedo maber. Nyo gwok tye gin mo ma an pe apenyo ento in inongo ni pire tek ni myero iwaci. Gin ma pe ber atye neno peko ma litino ma kinywalo ki i lum tye gwoko iye mukene ma wiye owil pe lok iye litino bene pole lutino anyira gitye ka nongo peko i kin paci inongo mogo bene wadi pa megigi aye nongo gitye ka nywarogi me nywalo kedgi con ma ka kiluto bene inongo ni onongo ngat eni tye wat ma myero pe obed ki latin moni ento pien latin tye ka nene ngat mo keken romo bedo kwede kinywaro kit mo keken ka lokke obino ibino ni an bene naka en lamera ngo ki raping en en aye obedo ki lamera me nono inongo ni kodi wic enoni tye i komuniti ma nongo kangi gukongo aye tye kelone dano tye yac ki lutino matino tino i kin piny ka itero lokke i polic bene iwire o ka mo bene odi iweko lokke ki i yo ki i Women and Workers Network peko ma anongo atye ki case pa dano ma romo abicel ma wadigi aye onywaro litinogi ci angeyo ni ka pe kijuko cucon angeyo ni obedo mete. So ma lubbe en ki peko eni madit tutwal, itamo ni yo mene ma watwero tic kwede me juko en lok eni? Atamo myero kikati ki cik mo ma olo ki ngat moni kimako kong itwenyo maber weko ngo pe gigene. Pola kare ngat moni kiromo mako kitero i polic butne aryo inongo ni ngo kigonyo dugo gang. Ka nongo cik mo tye ma pe ituro twero pa latin ma ka meno olo to kimidi matek weko ngo dano bedo lwor. Wek pe jo mukene otam ni dok en romo timo bal ma ka meno.